Dan Dan berapa lama tuh Koh you harus pakai alat itu? Sampai Oh, you seumur hidup boleh kayaknya. lepas? Jadi masih Lifetime. pakai gitu? Masih pakai. Oke. Karena kalau nggak pakai akan begitu lagi. Karena pernah berapa kali gue ini habis bangun pipis nih malam-malam. Hmm. Kan masker masih gue pakai nih. Gue cuma Iya, matiin alatnya sama ngelepas iya, selangnya. iya. Kadang kan saking ngantuknya lupa, Lupa langsung pakai. blek tidur. Iya, Dibangunin sama istri, bilangnya karena ngorok. ngorok. Ah, Yes. gitu. Terus baru, loh, kan udah pakai masker. Iya, gue pakai masker gak buat tancap dan gak gue nyalain alatnya Oh LG. iya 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 iya.